Shalom, Horas. Las roha pajupak kita muse kadongan di pertanyaan palaboroha di channel YouTube YKB namar hata bata toba. Adorak sota bigi hata ni debata sipa husor-husoron ni rohata perjulu martangiang mahita. Ali debata amanami di bagasan anak Yesus Kristus. Mauliati hupasat kami ala tutong diramoti ho kami ali Tuhan. Jupati kina Panginoon nami masyak katami asa margugu kami tong asa adok sulu-sulu nami madalani ngudon. Asiro hamali Tuhan parrohai mahami di bagasat todini. Marhiti anakmu Yesus Kristus. Amen. Dia muna akadongan na hinakulungan di bagasan luar itu hata Yesus Kristus. Dia si pahusor-husoro ni rohata di bagasan buktion ima na dibuat sian buku wasiat kekal marodolan ingot ma debata. Ianet siya buku Psalmen 115. Jalan nagabi pamusatan ni si pahusor-husorota Himasian ayat 12 nama dok. Lunga diingot Jakuba kita. Iba nama masu-masu. Iba nama masu-masu pinoperni Israel. Iba nama masu-masu pinoperni si Aaron. Lupa. Nabui masa doi tumanang ise kita jolma. Dadaholan akka na tua-tua alay itu akan apa sope bui do masa na lupa. Ola ni para singan na ola ni dia do mago siap perningot tapna akka na kaya masai di ibana manang nabus do suada be nabui ni ingot na ala Israel terbarita do bangso na jugal rukung murado kaporsion na guga sialani akan masa di adupi nasida. Di bait do akka patung di bata na asing siat di bata jala disompa. Pola do di bait sikop akka bagian ni pamatang ni patungi. Parte salmen koras do paingotoni markite padokanna. Nangte di bait nasida akka patung songoni udina alay dadagui i mangibagi di bata panokpa na marbaso. Manggut te parte salmenon, hamuliaon kola punani di batade. Nakpe khala Israel manadikon ibana, hok do di bata marningot nasida. Dapit terok manguhum jala manadikon nasida. Dedolo parte salmen, asa tong hala Israel marhapur sial tu di bata, nagabe haroroan ni pangurupion. Olo do gudang namasa naso tabu nabui bahenot pasidalian asa madau siat debata jala manadi kocak. Alai ingot ba dakya debata manadi kita. Diingot ibana do kita nakpe madau kita siat ibana. Jala dada holad diingot saju. Alai dileon ibana do nang pasu-pasuna tu kita. Jadi saya ingok makoto tong tu debata jala unang tuaka hapur tibion namura salkwe. Martang yang mahita. Mauliate ma di pengot tohan itu tuan itu Tuhan na diingot hodo hami totong nakpe hami sipata olo do lupa olo do kami maddaw alay ang buhot tutong lo mga lehon roha marmudu kami alani perjulu hupasahat kami sesa makapangalaw siya nami Tuhan dala patugu mamuserohan nami tujuluanon asa tutok kami ali Tuhan marsihoho asirohan markiti anak Yesus Kristus. Amen. So kung di majolo pertanyaan di bagas sareo nak kadongan alay so tulu paham ate ya like subscribe jala sagi ko mamuse tu akka dongan na asing lope markiti
nunga parsidohot tamuna patol hasub berita na ulion rap doho i kadi tu lihat tortibion sai di pasu-pasu tuhat tai mahita